Ӕз сӕрыстыр дӕн, уымӕй Икъоты Владимиры чызг кӕй дӕн. Мӕ хсӕнад афтӕ куы дзура, Икъоты Владимиры чызг дӕн, мӕ мӕ афтӕ зонынц, уӕд мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыдзӕнис. Уымӕн ӕмӕ йӕ поэзи афтӕ рӕсугъд поэзи йын исы, мӕ ахӕм ном ныууагъта адӕмы уарзондзинад, йӕ фӕстӕ ныууагъта рӕсугъд поэзи. Адӕм ӕй зонынц, куыд стыр патриот. Мӕ ӕз кадджын дӕн уымӕй. Ахӕм фыд мын кӕй уыд, мӕ мӕ кӕд афтӕ дзурой Икъаты Владимиры чызгӕй мӕ зоной, уӕд мӕнӕн уыдзӕни тынг ӕхсызгон. Уый тыххӕй мӕ тынг бирӕ сарӕзта Ирыстонӕн. Цӕгӕйдӕр у стыр патриот йӕ адӕмӕн, йӕ сӕр снывонд кодта Ирыстонӕн. Мӕ ахӕм адӕм Ирыстоны фылдӕр куы уой, уӕд Ирыстон размӕ цӕудзӕнис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ мӕнӕн ӕхсызгон у тынг, ахӕм фыд мын кӕй уыд. Нырмӕ фыстон мӕ фыды ӕмдзӕвгӕтыл. Ныффыстон фондзмӕ зарӕгы. Фӕлӕ ацы аз ныффыстон дыууӕ зарӕг. Хацырты Азайӕн поэтесса Хацырты Аза. Мӕ хорз ӕмбал у, тынг хорз ӕмдзӕвгӕтӕ фыссы, диссаджы хорз поэт у. Мӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис йе мдзӕвгӕтӕй иу Леуахийы зарӕг. Мӕ сарӕзтон зарӕг, мӕ рацыди тынг рӕсугъд. Афтӕ Хуыджиты Азайӕн дӕр. Уый поэзи дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, тынг зӕрдӕмӕ цӕугӕ у. Мӕнмӕ дӕр ныффыстон иу зарӕг Ирыстоныл у. Мӕ афтӕ та нӕуи мӕ хъуыды куы райдыдтон фыссын зарджытӕ, уӕд уыцы хъару, уыцы тых мӕн мӕ фыды поэзи радта. Йӕ поэзийын раззагъгӕ гыццыл куы уыдтӕн, уӕд мӕм афтӕ уыцы ӕнкъарӕнтӕй мӕм нӕ фӕзындис. Чи зоны, уымӕн мӕ нӕ ӕмбӕрстон. Хорзӕй не мбӕрстон, кӕронмӕ йӕ не мбӕрстон. Мӕ куы байрӕзтӕн, уӕд тускъай-тускъай ӕмбарын райдыдтон. Йӕ рыст ын бамбӕрстон, мӕ фыды рыст Ирыстоны тыххӕй, йӕ зӕрдӕ куыд рыстис, мӕ йӕ поэзи, йе мдзӕвгӕтӕ Ирыстоныл кӕдон сты, нӕ уыдон сты тынг зӕрдӕмӕхъаргӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ, мӕ фыццаг зарӕг уыдис хӕрзис мӕ ныййарӕг мад-зӕхх. Хӕс куы райдыдта махмӕ ӕстӕм азы, уӕд ӕндыгъд уавӕры уыдыстӕм, иуылдӕр рыст адӕм. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз дӕр ахӕм состоянии уыдтӕн, гъеуӕд. Мӕ йӕ чиныг ын бакодтон. Мӕ мын фыццаг ӕмдзӕвгӕ хӕуис хаудта. Хъӕрзыс мӕ ныййарӕг мад-зӕхх. Мӕхи уӕд музыкӕмӕ сӕр ацыдис. Мӕ уыцы хсӕв нотъатӕмӕ ракодтон, мӕ ныффыстон уыцы хсӕв. Дыккаг бон Мурӕтмӕ ацыдтӕн, Зӕджыхъӕумӕ Плиты Мурӕтмӕ, аранжировкӕмӕ ныййаразы Ирынмӕ зарджытӕн. Мӕ сарӕзтам ацы зарӕг. Мӕ хӕумӕстӕй дарддӕр ацыдис ме сфӕлдыстад мӕнӕн дӕр. Мӕ абоны бонмӕ сарӕзтон фондзмӕссӕдз зарӕг. Йе мдзӕвгӕтыл. Уый фӕрцы райдыдтон гӕнӕнимӕ дӕ уыцы куырдиат уа, фӕлӕ йӕ ма спайда кӕнай царды. Ма дыл сӕмбӕла ахӕм ӕмдзӕвгӕ, цӕмӕй йыл ныффыссай музыка. Мӕ мӕ фыды зарджытӕ та алы поэт дӕр поэт-песенник нӕу. Гӕнӕн ис мӕ тынг рӕсугъд ӕмдзӕвгӕтӕ фысса, фӕлӕ йын мелодийыл не сбаддзӕн. Мӕ мӕ фыды ӕмдзӕвгӕтыл та алы ӕмдзӕвгӕ дӕр куы бакӕнай, уӕд ыл мелоди цӕуы сӕры. Мӕ мыл афтӕ алы бон дӕр иу йӕ чиныг бакодтон, ӕмдзӕвгӕтӕм ӕркастӕн, мӕ та нӕуӕг мелоди райгуырдис. Мӕ та нӕуӕгӕй нӕуӕг мӕ афтӕ мын рацыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кусгӕ сыл тынг бирӕ фӕкодтон. Цыдӕртӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, цыдӕртӕ мӕхимӕ-иу тынг кодтон, мӕ мӕсти кодтон иуӕй хатт мӕхимӕ зӕгъын, рӕсугъд мын уыди мӕ цӕмӕ фехӕлдтон, мӕ тойвӕй нӕуӕгӕй райдыдтон аразын. Мӕ афтӕ сырӕзтысты, иу дискы фаг рауагътон зарджытӕ, стӕй зарӕгы. Мӕ мой фӕстӕ ноджы аззарӕг ныффыстон. Ирмӕ мын ис сывӕллӕттӕн дӕр хуыфыста Икъаты Владимир, мӕ мын цыппар зарӕг цӕттӕ ис. Уыдон дӕр тагъд рӕстӕджы ӕвӕццӕгӕн, адӕм фехъусдзысты. Раст зӕгъгӕ, уыцы куырдиат мын фӕхатыди гыццылӕй мӕ фыд, кӕй мӕм ис музыкӕйы куырдиат. Фӕлӕ мын афтӕ дзырдта, хъуамӕ, дам, дын професси уа, нӕмӕнгӕй. Исты професси равзар дӕхицӕн. Мӕ мӕ фыд редакцийы нӕ куыста, мӕ ма арӕх скодта типографиямӕ. Мӕ уыдтон уыцы куыст, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, мӕ уыцы хохыл сахуыр кодтон. Мӕ абон ницӕуыл фӕсмон кӕнын, раст зӕгъгӕ, раст фӕндагыл мӕ ауагъта мӕ фыд, афтӕ мын дзырдта, професси, дам, дын хъуамӕ нӕмӕнгӕй уа. Мӕ, дам, заргӕ та кӕндзынӕ, мӕ чызг. Ахӕм рӕстӕг, дам, ӕрцӕудзӕн, ӕмӕ, дам, мын мӕ зарджытыл, мӕ ме мдзӕвгӕтыл фысджынӕ зарджытӕ. Мӕ сӕ дӕхӕдӕг зарджынӕ. Мӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ рацыд царды. Ӕцӕгӕн йе кастис нӕ зоны, фӕлӕ ахӕм ныхас мын загъта, мӕ мӕм тынг бахъардта, тынг бирӕ йыл хъуыды кодтон царды. Цӕмӕ загъта мӕ фыд афтӕ, ахӕм рӕстӕг ӕрцӕудзӕн. Мӕ ӕцӕгӕйдӕр ӕрцыд ахӕм рӕстӕг, ӕцӕгӕн мӕхи дӕр тынг фӕндыд мӕ мӕ курдиат райхъал ис мӕ фыды мдзӕвгӕты, мӕ фыды поэзийы фӕрцы. Нӕ аивадӕй мӕнмӕ гӕсгӕ цард рӕсугъд нӕ уыдзӕн, аив нӕ уыдзӕн. Адӕм хъуамӕ зарой, адӕм хъуамӕ кафой, ирондзинад хӕссой ӕнустӕм мӕ ирон ӕвзагыл зарой, ирон ӕвзагыл дзурой, мӕ зарӕджы мидӕг куыд рӕсугъд фидауы не взаг. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуамӕ кусӕм нӕ аивадыл, цӕмӕй куыд адӕм дӕр уыцы уарзондзинад хъуамӕ хӕссӕм аивадмӕ, цӕмӕй сомбон нӕ ирондзинад ма фесафӕм. Фӕлурс вӕййы цард, нӕ нӕ зарӕг, нӕ аивад. Мӕ ӕуыл хъӕуы тынг бакусын. Уый тыххӕй ма нӕм ис курдиатджын музыканттӕ, ис нӕм курдиатджын композитортӕ. Бирӕтӕ сӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, цы таланттӕ сын ис. Мӕ ӕвӕццӕгӕн хъӕуынц ахӕм программӕтӕ дӕр бюджеты, цӕмӕй хцайы фӕрӕзтӕй уыцы финансирование цӕуа уыцы проекттӕн, программӕтӕн. Мӕнӕ ерын куыд хорз проекттӕ, дзырды проект дӕр куыд рӕсугъд у, куыд дзӕбӕх у. Нӕ сывӕллӕттӕ раргом кӕндзысты сӕ курдиат ахӕм проекттӕй. Ирондзинад размӕ хӕсдзысты, ирон рӕсугъд ӕвзагыл дзурдзыстӕм. Мӕ сомбон уыдзӕн не взагӕн. Мӕ цас фылдӕр проекттӕ уайы, музыкалон проекттӕ дӕр, уымӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕр уыдзӕнис. Хъусдард хъӕуы ирон аивадмӕ, стыр хъусдард. Мӕ йӕм куы дарӕм уыцы ахаст аивадмӕ, уӕд тынг курдиатджын адӕм стӕм мах. Мӕнӕ ирӕн дӕр фылдӕр музыканттӕ ис махмӕ, фылдӕр композитортӕ ис махмӕ. Хуссар Ирыстоны ардыгӕй ацӕугӕ сты, Цӕгаты чи ис, уыдон дӕр иуылдӕр ардыгӕй ацӕугӕ сты. Нӕ поэттӕ дӕр цас диссаджы хорз поэттӕ нӕм ис, цы хуызӕн ӕмдзӕвгӕтӕ фыссынц, мӕ сӕ бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ. Уый тыххӕй мӕ чингуытӕ дӕр тынг цъус уадзӕм гыццыл тиражтӕй, хъуамӕ сӕ фылдӕр тиражтӕй уадзӕм, цӕмӕй адӕммӕ хӕццӕ кӕной. Мӕ сӕ уынуй, кӕсуй сӕ, зонуй сӕ адӕмы, курдиатджын адӕмы. Ирыстонӕн лӕггад кӕнынц уыцы адӕм. Мӕ сын хъуамӕ ирон адӕм дӕр лӕггад кӕной уыцы хуызы. Кӕсуй сӕ, фӕрсуй сӕ, зонуй сӕ. Мӕ сын сӕ ном арой. Фыссы музыкӕ, зарджытӕ, зарынц сӕ. Мӕ сӕ дӕттын нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, цӕмӕй сӕ зарой. Исты мадзӕлттӕ куы вӕййын байдайы, уӕд поэтикон изӕртӕ, уӕд Икъаты Владимиры зарджытӕ кӕнын байдайын сывӕллӕттӕ. Мӕ сын аранжировкӕтӕ раттын байдайын, никуы фӕхӕлӕг кӕнын байдайын, алкӕмӕн дӕр сӕ раттын, уадз мӕ зарӕг хъуыса Ирыстоны. Мӕ, мӕ бон хӕуи уаразын, фыссын музыка. Мӕ хъуамӕ парахат кӕнон мӕ дӕттон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ уыцы хъуыддаджы ӕз дӕр мӕ къух ӕрбавӕрддзы ис аивады. зарын, тынг гыццылӕй фӕстӕмӕ зарын. Фӕлӕ куыддӕр афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, алцӕмӕн дӕр йӕхи рӕстӕг ӕрцӕуын байдайы. Хӕсты рӕстӕг ӕрцыд, мӕ уыцы ӕнкъарӕнтӕ фӕзынди хевӕд, рыстзӕрдӕ уыдыстӕм иууылдӕр мӕ мӕнӕн дӕр мӕ курдиат хевӕд сыхъал ис. Мӕ хевӕд райдыдтон фыссын. Мӕ зарын дӕр. Афтӕ хъуыды кодтон, зӕгъын, цъуси мӕм худинаг касти. Херын, зӕгъын, типографы кусынмӕ, куыд рахизон сценӕмӕ, куыд азарон, раст мӕм нӕ кастис. Фӕлӕ цы ахъуыды кодтон, кӕд дын Хуыцау уыцы курдиат балӕвар кодта, уӕд дзы спайда кӕ. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ хъуыды алхатт дӕр афтӕ уыдис, ӕз уымӕ никуы тырныдтӕн, цӕмӕй мӕнӕ мӕхи куыд композитор равдисон, куыд зарӕггӕнӕг. Мӕн фӕндыди, цӕмӕй Икъоты Владимиры поэзи фехъусой адӕм. Уыцы рӕсугъд поэзи. Мӕ хӕй тыххӕй фыстон зарджытӕ, мӕхи тыххӕй сӕ нӕ фыстон, цӕмӕй ӕз мӕхи курдиат равдисон. Мӕ Ирын дӕр афтӕ у ныма дӕр мӕ хъуыддаг. Ныма мӕ хӕс нӕ сыххӕст кодтон мӕ фыды раз дӕр, Ирыстоны раз дӕр. Ныма мын стыр пълӕнттӕ ис. Канд Икъаты Владимирӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр поэттӕн дӕр фӕссон, мӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцӕуа. Ирын цалдӕр поэтӕн тынг рӕсугъд фыссынц, тынг, фӕлӕ мын мелоди нӕ цыдис. Алы ӕмдзӕвгӕйыл нӕ бады музыкӕ. Фӕлӕ мын ис ахӕм поэттӕ, нӕ сӕ зӕгъдзынӕн абон, сюрпризы хуызы уыдысты, цалдӕр зарӕгмӕ фӕнды саразын. Ӕртӕ, ну, цыппар зарӕг сты уыдон дӕр. Куыддӕр афтӕ мӕ профессийыл хӕст дӕн, мӕ уыцы хохыл цӕуын, мӕ хъуыды дӕр никуы акодтон. Раст зӕгъгӕ, скомпозитор уон, кӕнӕ зарӕггӕнӕг уон, сценӕмӕ рахизон. Куы мӕ фӕхонын байдайынц, уӕд алыхатт дӕр рахизын байдайын. Фӕлӕ афтӕ мӕхи хъуыдыйӕ, мӕхи фӕндӕй исты саразон, стыр концерт зӕгъӕм, мӕ рацӕуын, ӕвӕццӕгӕн ма йӕ рӕстӕг не рцыд. Уыцы рӕстӕг дӕр ӕрцӕудзӕн ӕцӕгӕн. Мӕ фыдӕн цӕг сарӕзтон 5 азы размӕ йын уыдис поэтикон изӕры сарӕзтам мӕ ӕума зарыдтӕн ӕртӕ зарӕг. Ӕви уыдис мӕ фыццаг хызт сценӕмӕ. Мӕ стӕй цалдӕр хатт ма Чермены кинотеатрмӕ мӕ фӕхуыдтой, концертный программӕтӕ дзы уыдис, мӕ уырдӕм дӕр рахызтӕн. Кӕд мӕ хонын байдайынц, уӕд рахизын байдайын сценӕмӕ. Фӕлӕ мӕ пълӕнтты ис, цӕмӕй иу концерт саразон мӕ рахизон. Ӕз дӕр ӕргом дӕн, нӕуи, раст зӕгъгӕ, цы дзурын байдайын, уый дзурын ӕргомӕй. Мӕ бон нӕу нӕдӕр фӕсфӕд дзурын, ницы. Стӕй мын мӕнмӕ дӕр уыцы патриотизм ис. Мӕ фыдӕй мӕм ис. Тынг уарзын мӕ Ирыстон, мӕ райгуырӕн бӕстӕ. Мӕ мӕ фӕнды истӕй балӕггад кӕнон, истӕй саразон. Мӕ фыд цас балӕггад кодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз уыйбӕрц мӕ бон не суыдзӕн, цыфӕнды зарджытӕ ма фыссон, цыфӕнды композитор ма суон, уӕддӕр уый цы фӕд ныууагъта Ирыстонӕн куыд патриоты, афтӕ нӕ зонын, мӕ бирӕ патриоттӕ нӕм уыдис йӕ рӕстӕджы хӕст куы райдыдта, уӕд адӕмон ныхасы дӕр мӕ фыд уыди, адӕм йӕ фӕстӕ цыдысты, адӕмон ныхасы стыр патриоттӕ уыдис. Ӕз дӕр се хсӕн уыдтӕн. Гыццыл чызг уыдтӕн, 23 азы мыл цыди, фӕлӕ алы бон дӕр мӕ фыдимӕ цыдтӕн адӕмон ныхасмӕ. Ӕз ӕй ӕмбӕрстон, сомбон гӕнӕнимӕ ма уа Ирыстонӕн, мӕ кӕнын хъӕуы тох. Мӕ мӕ фыдимӕ цыдтӕн, йӕхӕдӕг куыд цыди, уырдӕм афтӕ. Митингты дӕр-иу алы хатт дӕр уыдтӕн. Мӕ ӕмбӕрстон, цы хуызӕн тых дзы хъӕуы, куыд тох кӕны Ирыстоны сомбоны тыххӕй. Мӕ дзабон тынг сӕрыстыр дӕн ӕз. Ӕвӕццӕгӕн, хӕстӕй. Тынг ӕвзӕр дуг уырын, тынг уӕззау. Мӕ Йӕ нӕ зонӕм, нӕ сомбон куыд уыдзӕн, раздӕр-иу ӕвӕддӕр зыдтам. Ирын тӕрсӕм хӕстӕй. Мах дӕр ахӕм уавӕры стӕм цӕрӕнбонты мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕсты хъӕлӕба нӕм макуал рыхъуысӕд Ирыстоны. Йӕ хъӕр нӕм макуал рыхъуысӕд. Мӕнӕ хъӕбултӕ цӕмӕй рӕзой, сабыр цард сын уа, мӕ сын рӕсугъд сомбон уа. Ӕрмӕстдӕр тӕрсын гъӕумӕй, мӕ цӕмӕй мӕ ме ввахс адӕм кӕй уарзын, мӕ бийнонтӕ, мӕ уарзон адӕм иуылдӕр мын удгас мӕ нӕниз уой. Йӕ сӕйрагдӕр ӕнтыст, ӕвӕццӕгӕн дзы иу ӕнтыст дын нӕй, бирӕ йын бантысти царды, тынг бирӕ. Ӕрмӕст ахӕм рӕсугъд поэзи кӕй ныууагъта, цыбыр цард ын уыдис. Фӕлӕ йӕ цыбыр цардӕй ахӕм диссаджы поэзи ныууагъта. Уый перевод кодта Библи 15 азы, цӕмӕй ирон адӕмӕн уа дин, ма сын фесӕфа, нӕ динӕй, сомбон нӕй никӕцы нацийӕн. Мӕ хӕуыл хъуыды кодта, мӕ 15 азы перевод кодта Евангели. Фӕстаг глава ин нӕ переводӕй баззади, уый тыххӕй мӕ фӕхъуыд нал ын сфаг царды бонтӕ, цӕмӕй ма хӕуцы глава сперевод кодтаид. Мӕ уый тынг стыр хъуыддаг у Ирыстонӕн. Тынг стыр лӕггад бакодта уымӕй. Стӕй ахӕм ном дӕр патриоты ном кӕй ныууагъта, йӕ фӕстӕ адӕмы уарзондзинад. Хӕумӕй зынаргъдӕр цы ис. Аст чиныгы йын рацыд иуыл-иумӕ нӕ фараст антологимӕ йын фараст сты. Антологи дӕр тынг рӕсугъд рацыд нывтимӕ, рӕсугъд нывтимӕ. Мӕ хир ма йын иу цӕттӕ кӕнын сывӕллӕттӕн. Йӕ юбилеймӕ мӕ фӕнды рауадзын сывӕллӕттӕн чиныг, цӕмӕй рӕсугъд нывтимӕ уа стыр форматы, мӕ ӕвӕццӕгӕн иннӕ аз дӕр нӕ къухы бафтдзӕн. Уӕйгӕнӕг мӕ Ирыстонӕн никуы уыдзынӕн, уый зонын. Нымудзӕг дӕр никуы уыдзынӕн. Мӕ нӕ хъуаджы никӕй фӕхъыг кӕнджынӕн царды. Ме ххуысы къух алкӕмӕн дӕр ратдзынӕн. Кӕд ныхас зӕгъоны адӕймагӕн, баххуыс дын кӕндзынӕн, уӕд ӕй сӕххӕст кӕндзӕн, ницӕй тыххӕй нӕ фӕсайдзӕн. Хӕуцы миниуджытӕ мӕм ис.